Hello, ripengrang. Chinga da·o ia mande saksaming golpona am·enga. Golpo mai dakgipani gimin bia angko discuss ka·gen aro angko sing·gen. Bia da·o ango sing·anggen. Ai, maiko sing·namo sing·bo. Skul-o poraigipa bi·sarangna maiki cholon bibalrangko ara nika? Skul-o poraigipa bi·sarangko, skul-o poraigipa bi·sarangnide, class 1-oni ma? Class 1-oni me. Class 1-oni. Class 1-ara, class 1-de gariman. Garimanni agana, ia gariman, gari salna songde gisik nangana. Gari salna askana. Ia, class 2-nia. Class 2-de haktu ine agana. Class 2 haktu, songde mitchia, mitchignigipa ong·a. Class 2-de. Class 3-de? Class 3-de gisikgri. Uamangde gisik dongja. Class 3-de. Class 4-nide? Class 4-de pagol. No. Numilna pagol ong·ana. Class 5-nide? Class 5-de paik. Paik. Dakgrikna siksimane. Isongde dakgrikna ong·a. Class 5-de. Dakgrikgipa. 6-nide? Class 6-de lapsik. Oh. Isongde lapsik. Numil panti mikchaimingna isongde mai daken isongde lapsik sagena, lapsik ong·gen. Uamangde class 6-de lapsik ine agana. 7-a, 7-de? 7-de heaven. Salgi gita ong·ana. Heaven ninode salgi gita ong·a. Heaven nino. 8-a, 8-nide? Class 8-de don't eat. Mamingko dakjaoba, kam ka·jaoba, ong·arena isongde. Class 8-de. 9-nide? 9-de never mind. Never mind, mane never mind-de mamingba ong·jana. Gimikan mamingba, mamingko dakba mamingba ong·jana. Class 10. Class 10-de gentleman. Uamangde class 10-de gentleman ong·a, uamangde sontol, gimik kamo, isongde namgipa, cholon bewal namgipa, class 10-de. Ong·a. 11-onide? 11-de isongde dalampa. 12, 12-nia? 12 ma. 12-de gunda dakgipa. Gunda ong·a. Oe. Ian an·chingni golpode matchotainok. Nang·ni sing·aniba matchotjok. Ong·jokkonba. Ong·jok.